Пуксьылам телевизор дорӧ талун. Пач ваймӧма нин, дыр пусьӧмыс. Гӧтыр лондӧма. Дзоля дырйи, ичӧт дырйи ми быдса прӧст ворсӧмнас ворсылім. Эг ӧнія моз планшетӧн да смартфонӧн пукалӧ да виччӧдлӧ, кыдзи ӧні челядь. Ыставлім ми, но лым сюръя вылӧ гортӧ пырам. Сэки миян даже телевизор эськӧ эз вӧв. Сэки миян даже биыс эз вӧв. Биыс лои миян, меным вӧліны уже кӧкъямыс арӧс, ӧкмысӧд арӧс тані, электричество. Ӧні на помнита, орччӧн олысь нывбаба юалӧ батьлысь: «Тэнад пӧ, Вячеслав, биыд эм? Миян пӧ мыйкӧ биыс кусі». «Миян пӧ биыд век выйым, кыдз пӧ эм. Ме пӧ кор тӧдмала, мый кусӧм водз вылас, ме пӧ жилкаӧн кӧртала проводсӧ, зэвта, топыда, вылыдыс пӧ ножичӧн вунда проводсӧ, сэсся биыс пӧ кольӧ сійӧ, сійӧ некытчӧ пӧ оз вош. Сійӧн пӧ сэсся ветлӧдла, кӧть уборнӧй, кӧть сарайӧ, кӧть гидӧ, кӧть быдлаӧ позьӧ мунны». Да пӧ. Ог тӧд, сэсся веритісӧ, ог тӧд, ог помнит. Ворслім ми 10 чагйысь, грушаысь, лаптаысь, войнаысь ворслім, блиндажъяс кодйылім, быдсямасӧ вӧчлім. Ме вӧлі блиндажъясад, кор войнаысь ворсам, век вӧлі комиссарӧн. Миян вӧлі сэтшӧм ещӧ ворсантор, миян войнаысь ворсігӧн лыям вӧлі, трубка наган миян вӧлі. Трубка, тракторын тай маслӧ мунан провод выйым, сэтысь кыдзкӧ сюрӧ вундам, ог трактор сиыс, вундам вӧлі. Чукыльтан сійӧ трубкасӧ, кӧртту босьтан, тоже чукыльтан, мӧдар сторонасянь сюян сэтчӧ, сэсся резина, и сэтчӧ трубка пытшкас селитра истӧгысь кӧштан. Сэсся сійӧ кор лыйны кӧсъян, нагантӧ мыйкӧ перъян, кӧрттутӧ, личкан, гуп, мунас тӧкӧ, амынь гора, унджык кӧ сюян, вермас взорвитчыны селитрасӧ. Ӧтчыд мӧвпыштім ми повзьӧдны, правда, шор гуранын водалім да, мунысь коді мунӧ, но вайтам лыям ӧтлаын, ставным зэв гора. Повзяс да сэтчӧ шорас усьӧ Москваысь мунык кості. А миян туйыд няйт вӧлі, сэн вӧлі Москва вӧлі туй бокас. Пуысь вӧчӧма. Ӧд некод оз мун, а рӧмыд, бурсык тутыштӧ. Аддзам, петіс школаысь уборщица Павел Сандра. Но тайӧ сэсся повзьӧдам, гортланьыс мунӧ. Кор кутіс матыстчыны сійӧ шор дорад, ми командаӧн: раз, два, три. Ставным йичким, амынь гора гуп муніс ставыс. Виччысям, кор сійӧ усьӧ. Сандра тӧкӧ бропнитіс: «Сурт тӧкӧ пӧ», горажыка кыліс. Чем тіян лыйӧмыд. Вот и повзьӧд. Да став бурсӧ тіянлы. Тайӧ сэсся пока талун повала висьталӧмъясӧс.